untuk pencapaian ini terminalnya, ya, meski Langsung, Pak, ini sudah mulai jadi. Yang terakhir, ya, dia ada penurunan, ya, tapi tetap kami target naik nanti di akhir-akhir Desember. Jadi kalau di rata-rata, ya, ya.